Ensemo gose sekta ye chiseminigo aba orokigwa banyarekoba bako boligwa banyarekoba bako aligania bo ikeranulio kwendeka banyarekoba gosira ekerengo kiabo gechisemi chinga kiechechio boigonigo aba iboli boigo banyarekoba gosemigwa ngabanyarekoba bako bwaterana mona borokiwa babo ko baikirania magania bo akerali tukani ganyarekoba kwene kiwali tukolero magiga yege ikaro ikenyarekoba gekoreta amo aba iboli bekerasi kiagatana gatatu beskuru yoboroso ya Kenya binge ase omoroberio boko basegetana boigo komanya na kibagendete ase chisemi chabo omorokio monene bwe skuru eyo niganyareko bagako gokena bwe goteba nige skuru yegendete ko bageko bekemero belio herachiko bage kwende kinga borokiwa banyareko bagokora bijase amatemu amanene are motinga gutomonye muri kito dipo na sanya. I'm really happy for what teachers have done today kuturangiria gochogore class conference na abana baitu kweta one by one no mwana no mwarimu kwari no mwana go perform ege ikaron kyogo segeta chisemi asaborokiwa no kubwaterana kwa Bible amo naborokia imeye skuru yoboroso ya Kenya binge gotoke me division ya Gatembe me county ya Kisii ni gotwa sangaya iga Aintu no kanya to semere tim nanto nyora matunda ma ko saba na baite semiak o so mwako ya wano junior school wano gandred to ta getene to wana baite wanyale ko rabuya sama ya matemo ya guchikuta on se conference yenengeni Aintu twanyebe kiro soko bokomna tigegendere nande changamoto batoire konye to kurara na abana busa tulma etinki abana ba kora CBC enenkongo lakini entu atemire kunyigura maiso no tuli konyara konyebwatia lakini abana baitu mpaka kola tiki mpaka ndeta konyigura atira igase school kumanya buno mwana asaro molegeru na asagwete tubwatana na bali mu baitu tora na bana ba itire school gokwana na borokia be skuru ye ekerenga kya bekenene no kumanya mechande yera bana bagwetera anene ye kubairira barabugutakora wiya asejisemi kiro muntu ngotebare kiro mwana ngotebare mechando yaye asama somo kiro muremo abai muiburi otegerera umwana oya munago perform ikirasime abana mbare batari goika skuru umuiburi bona rito komotebinga umwana utari gocha skuru abaiburi ngotenga bari kurigiri tabi abana kero muremo orora uso umwana oya nkurikare kirengaki summative ni ya matemu na formative ni ya practicals CBC evaluations ono mbiatwa discuss na abaiburi no mwana twamanyane kirenga kelio mwana atagete sobogima bwae career formation we nurture it as teachers and we nurture it as parents.